Okurinda eby'obuhangwa n'enshonga ya 13 aha ngyenderwaho 17 ezateirwe ekitongore ky'amahanga ageteeraine ninga kyete UN okureeba ngu gavumenti zaakubaasa kwongyera aha buheereza aha bantu baayo. So we wish to thank everybody who has joined us on this walk and we wish to invite you again to reflect on how you are contributing to climate action. Are you contributing positively or negatively? Our mission as a city is to make this city clean, to make it green kandi ekaba city ya buri omwe because it's a regional city. Mbwenu mwija mukubyara emiti nimuba mwayamba city kurebeka ngu ekigyendererwa kyabo kyabuganabugana na n'ekyanyu. Robert Kanusu, omuhwezi wa RCC ahabwa Mbarara City North Division yagira ngu Engyenderwaho ezi ezaatairweho n'ez'okureeba ngu ebintu ebi abatuura barikukora buriijo byahindura aha mbeera yaabo. Sustainable Development Goals kitegeeza okutuukiriza ebigendererwa ebigenda okumiizaho olwaleero n'ebiseera ebija mu maaso. Era nga Sustainable Development Goals gy'emirimo egya bulijjo gye tukola mu bulamu obwa bulijjo. Mulimu okusomesa abaana, eby'obulamu ebirungi, Okukuuma obutonde nga buli ku mulembe ogw'okutuukiriza ekigendererwa eky'olwaleero n'enkya. Yaagira ngu engyenderwaho ezi nizikwata na munonga aha bibuga ebisya nka Mbarara okureeba ngu bayongyera aha buheereza. Sustainable Development Goals zikwata ku bibuga bino mu buyonjo, keeping the city clean, building good infrastructure nga mukozesa good physical planning, building green cities and smart cities byebisobola okutuyimirizaawo mu kibuga nga tuli balamu bulungi. Aba bashaba abatuura okureeba ngu baakora kihango omu kubyara emiti okwenda kukyendeeza aha bizibu ebirikwija n'okushiisha eby'obuhangwa. Adolf Ayoreka, TV West.